Thosta mé a Labhraíonn Seán Mistéal, beidir go in ceartan sa. Tí réiteach, tá si fricin máiste an tuine. Me an-nervíiseach. Bhí gan ní ró nervíiseach ach dhéon mé rarc le faoina burning. Muiscail, ní bheocht táimid, me tearmad ar mórdar. Cearú trí sé cear? Agus ní bh go a cháilíne, so ní chuir sé isteach amachram. Ach hain sé go mórlam tréis ach riimiis an rarc hí me an-nervíiseach. Agus ó hinna le bhuiine anna hanabas. Gaile, slum san bíal an cúlchaint sí sa bóthar, so be míle fáilsrút bud isteach am agus be caí ar neis ganbait. Beidir go níana sin. Na thosta mé ar dúis bhí David mar sagart agus bhfuil sé le Bernie. Dí chuid Bernie? Tá fiochan go hálan más go nach? Gramada. Well, ní chuir mé chuil ar ránúid mé héint náglas. Éirí muin búti. Agus rás go bhfuil scéalta ní bhí gan ní suimiúla. Me gur gráthhairt go tuachta me. Agus bhí beirt nó trú ná a bh hásta lei sin.